Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Bugun sizlarga keyingi temamiz bir o'zgarishingni siziqli tenglemeler. Demak, bu keyingi paragrafimiz bo'lib hisoblanadi. Ya'ni ulkan bir tenglemeler degan ulkan paragraf bor. Oldimizda o'tishimiz kerak bo'lgan, bosib o'tishimiz kerak bo'lgan. So'ning bugun eng apoyi bizlar uchun nolovoy programma desak bo'ladi. Ya'ni eng apoyi tenglemeler birinchi qo'shimcha ishlab chiqamiz. Undan keyin test hisoblarini tuzaversak bo'ladi. Eng birinchi bir o'zgarish siziqli tenglemelerga buni maktabda hammamiz ko'rib chiqdik. Endi qaysi yerimiz chala, so yerlarni bari to'xtab chiqib harakat etamiz. Birinchi, ax teng b bo'lsa, biz yerda x ga san ko'paytirilib tursa, u tenglemada tenglikning o'ng jag'ini nima o'tadi? Bo'lib o'tadi. X teng b bo'lingan a. A bo'shakning buni aslida tushadi deb aytadi. Grup aytganda. Misol uchun 7x teng 30 bo'lsa, x topolmasak, x teng bu yerda x ga 7 ko'paytirilib turibdi deb aytiladi. Ko'paytirilib turgan zot qarama-qarshi belgimi o'tadi. Demak, 35 bo'lingan 7 o necha bo'ladi? 5. Tushundingmi? Allu qo'shib o'tmaydi. Misol uchun 17x teng minus 85 bo'lgan bo'lsa, x teng minus 85 bo'lingan 17. 85 17 o'tsak minus 5. Keyingi hisob. Necha? 11507 x teng 0 bo'ladigan bo'lsa, x teng 0 bo'lingan naday bo'ladigan bo'lsa, 0 ni qalagan songa bo'lsak ne bo'laveradi? 0 bo'ladi. Keyingisi minus 35 x teng 7. Bu yerda minus belgilangan farq bo'ladir. X teng deb laqtirib beraveramiz, yani yo'q. Minus 35 bo'lib beramiz. Qisqarib tushadi. Minus 1 bo'lingan 5. Minus bo'lchakni oldiga qo'ysak ham bo'ladi. Ya'ni minus 5 deb ketmang. Yuqorida bir обязательно olimda bir ne qiladi? Yozadi. Keyingisi minus 11 x teng minus 17 bo'ladi bo'lsa, x teng minus 17, to есть minus 17 bo'lingan minus 11. 2 minus nega aylanadi? Plusga aylanadi 17 bo'lingan 11. Onu aylantirib tashlasangiz bo'ladi aralash bo'lishikka. Ya'ni 1.11 dan 6 bo'ladi. 6 bo'ladi. Tushundingizmi? Qalingiz, yuqori javob. Keyingisi x teng naday bo'ladi bo'lsa, x topolsa, x teng bo'ladi 3 dan 1. Жаңа buni ne yoqqa yuvib tushadi? Bo'lib tushadi. Negizi. Bölüdü kubituga risk aylantiradigan bo'lsak, naborot. Ya'ni 6 1. Bu necha bo'ladi? Tushunasizmi, tushunmayapsizmi? Aylantirib sirasi. Keyingisi. Al bu yerda negizi bag'ana endi o'zir temada basında aytib kerak edi. Tengleme degan so'zi mana belgini anglatadi, durustmi? Tenglemede tenglikning shep qo'ljag'imizda belgisiz a'zolar, ya'ni x, y, z degan belgisiz a'zolar jina bo'ladi. Al tenglikning o'ng jag'ida saltan a'zolar, ya'ni sanlar bo'lishi kerak. Sol saltan a'zolarni sanlarni o'ng jaqda, shep jaqda, o'ng jaqqa tenglikni olib o'tgangizda belgilar ne bo'ladi? Qarama-qarshi belgimi o'tadi. Ya'ni plus belgi bo'lsa, minus belgimi, minus bo'lsa, plus belgimi. Bunda o'rtada so tenglik tamojiy xizmatini atqaradi. Demak, 3x tura beradi. Bizlar minus x berman qaray olib o'timiz kerak. Ne uchun desa, x'lar shep jaqda jinoildi deb aytdi deb. Minus x berman qaray plus x teng 10 tura beradi, plus 5 minus 5. Qo'saman 4x alaman 5. Javob x alasan yo'q bo'lishini o'rniga yaqin o'tadi dedik. 5 bo'lingan 4. Aylantirib olamiz ekan. Misol uchun meni yana bir hisob. Bu yerda ko'p odam ashib qilsa, demak sizlar ayting. X teng deb ketaveradi-da. E'tibor bermaydi. X ning oldida qanday belgi bor? Sol turu kerak, eli u haqiqat qiladi. 25609 dan 100 ming yoqqa minus o'tdimi? Demak minus x teng 100 mingdan 25609 aling. Necha? Ya. Endi 1 nol qolib qo'ydi. Nada emasmi? Necha bo'larkan? 74391 bo'ladi hozir. Durustmi? Uni minus bo'ladi. Sebab kichkina sondan ulkan songa olasiz. Unda 2 minus yo'q qilish minusga o'tamiz. X teng 74391 plus bo'ladi. Tushundingmi? Tenglimida x to'liq belgisi hozir. Keyingisi berilgan x to'liq belgisi hozir. Birinchi skobdan qo'shilmani ash bo'laylik. Minus x minus 3.10 4 teng 10.8 emasmi? Minus x tura beradi. 10.8 bu minus 14.2 plus 3.10 4. Minus x teng qarang, nominal qo'shsam 14.2 bo'ladi. 14.2 alsam ne bo'lib ketadi? Qisqarib 0 qoladi. Unda x teng bari ne bo'laveradi? 0 bo'laveradi. Tushundingmi? Yozib olamiz. Demak, davom etamiz. Keyingi hisobimiz bo'lganda misolda hisoblarga qaraymiz. Temada bu yerni qilishimiz kerak. Skoplarda açıp jayib tushimiz kerak turibsiz. Bilamiz zatimiz. 2x plus 6 minus 3x
Minus 6. Sonra atıver verin. Plus emas minus 6 olsun. Minus ben plus koyacağım. Teng 5 minus 4x minus 4. Түсінікті ма? Енді бұл жерде x-лар бір жаққа жинаймыз. 2x minus 3x minus 4x бермен қарай 4x. Алтлар қашып кетейін ау сол. 5 minus 4 емес пе? Номинан қосып бірінші. 6x 6x'tan 3x алсам 3x. Алсам 1. x тең 3 деп қояды. Ана қара. Бұл 1 бөлінген 3 болады. 1-ді 3-ке бөлсек 3 болмайды ғой. Түсінікті ма? Ондай алжасқа жол қоймаймыз. Кейінгісі надай берілген болса, теңдемен шешін дейді. X тау керек, x-лар бір жаққа жинаймыз. Минус 20x тұра береді. Минус 2x. Бермен қарай плюс 16x малдес. Плюс 6x. Тең 25 минус 12 минус 28 өтеді. Малдес. Так, бұл екеуі минус 22x болады. Ал бұл екеуі плюс 22x болады. Тең 25 12-ні ал. 13 алу 28 емес пе? Қысқарып кете ма? Демек 0x қалды деген сөз да. Тең алсам минус 15. Болмаса түсінбей қалсаңыз 0 деп жазып қояйын. 0 мен минус 15 равно ма? Тең ба? Тең емес, дұрыс па? Онда тең болмай қалса, знак қате тұрса, мынадай қараң, белгі бар. Бұл бос көпілік деген. Бос көпілік деген бұл шешімге ие емес. Түсіндіңіз па? Кім түсінбеді? Егер қашан бұл зат болады, екеуі бір-біріне не болмай қалса, тең болмай қалса. Мысал үшін 5 тең 4 болады ғой, тең ба? Түсіндіңіз па? Бос көпілік деген салламайын, домалақ қойып ортасы бір сызамыз. Кейінгісі. Теңдемені шешу керек, x-лар жинаймыз бір жаққа. Минус 4x, минус 9x, плюс 6x, плюс 7x. Тең минус 2, плюс 9, плюс 6. Яқта номина плюс 13-ті бермей, минус 13 десем бола ма резкі? Майдылай бермей. Бұл мен бұл минус 13x. Ал бұл мен бұл плюс 13x. Бұл мен бұл 7 плюс минус 7. Бола ма? Қысқарады 0. Қысқарады 0. 0 равно 0. Тең ба? 0 мен 0 тең ба? Тең болса, x тиісті r деген жоқ болады. Ол не деген сөз десе? Минус шексілік плюс шексілік. Мына жауап пен мына жауап екеуі бір зат. Бұл не екенін түсіндіремін. Егер тең болып қалса, бұл қалеген сан деген сөз да. Яғни негізі мынау 0x тең 0 болу керек. X тона қалеген санды көбейтіп 0-ге көбейтсең бәрі не бола береді? 0 бола береді да. 0 мен 0 не бола береді? Тең бола береді. Егер тең болып қалса, мысалы үшін 0 0 тең емес, 5 тең 5 болып қалса, жауап минус шексілік плюс шексілік. Ямаса r қалеген сан деген да, r деген. Өттік қой санларды өткен кезде. Түсінікті ма? Кейінгісі. Не бұл? Бөлшек. Теңдемен шеш. Бөлшек болса не қыламыз? Ұлма бөлім береміз. Ұлма бөлім бергенде 4 пен 3-ке ұлма бөлім 12. 3-тен береміз. Бұна қап қойсын әбізі. Бұл неше болады? 12-ден береміз. Себебі бұның асты 1. Соң ұмыт кетпең. Түсінік па? Сөйтіп теңдемеде сіздерге жақсы бір нақыл. Ұлма бөлім берген кезде бөлшектің астын неғыла береміз? Тастап кете береміз. 3x плюс 4x тең 168. 7x тең 168. X тең на 7 не өтен еді? Бөліп өтеді. Бөлсі неше? 24. Неде 4-5 қақет қалды айса? Ұлыма бөлім берген кезде не қыла береміз? Тастап кете береміз. Так, кейінге сап. X тау керек. X тау үшін не қыламыз? Ұлыма бөлім береміз. Ұлыма бөлім нешеден? Бұған. 3-тен. Бұған. Өзіне. Түсінік ба? 6-дан беруді ұмытпаң. Асты бір. X астындағы елі кемет бізе. Ол үлкейген кезде болады озат. Так, көбейтеміз. 15x. Сөйт көбейткенде астын неғыла береміз? Көбейткенде абайлан. Минус 2x. Минус 6 бөлмен плюс 6. Тең. 6. X минус. X-лар жинап атыр ма? Номені алып кет. 13x. Минус x өтпей ма? Номені алып кет. 1. Плюс 6 минус 6 өтеді. Алсам 12x. Минус 5 емес пе? X тең минус 5 бөлінген 12. Минус алдына қойсаңыздан болады. Түсініңіз ба? Обязательно бөліну шарт емес. Түсінік ма? Жазып аламыз. Демек, давам етеміз. Кейінгі примеріміз қараймыз. Кейін мысалымыз міне. Берілген теңдемеден теңдемен шешімдерін тауың деп айтады. Ямаса неше шешімі бар дейді. Ямаса шешімдерін қосынсын тауың дейді. Бұл жерде главный тең 0 деп қойып па? Тең 0 деп қойып па?
e'tibor bersangiz, har qaysini ko'paytirishning o'rtasi ne? Ko'paytuv. Har bir ko'paytuvchini teng 0 degan uchun 0 ga teng chiqamiz. X teng 0. 2x minus 6 teng 0. X plus 7 teng 0. 4x minus 8 teng 0. Tushundingmi? Nega teng 0 dedik desa, сол жерде aytasiz, teng 0 deb aytib qo'yibdi. Agar shu yerda teng 5 bo'lsa, har qaysini 5 ga teng qo'ymaymiz. Tek 0 de var bunday. Xususiyat deydi o. Tushundingizmi? Tek 0 bo'lgan жағдайда. Boshqa san bo'lsa o'tib isteba haqqingiz yo'q. Demak, bir job tayyor. X teng 0. Bundan 2x teng minus 6 plus 6 o'tadi. X teng 3. Ikkinchi job tayyor. X teng minus 7. Uchinchi job tayyor. 4x teng 8, x teng. Demek cevaplar 0, 3, minus 7, 7. Neçe şeşim? Neçe şeşim? 4. Qo'sh desa qo'shilsin, ko'payt desa ko'payt desa. Tushundingizmi? Misol mana berildi. Tenglama sheshimlar qo'shilsin tong deydi. Demak, teng 0 deb atirman, ne qilamiz? 0 ga tengimiz. X minus 11 teng 0. 11x plus 22 teng 0. 3x minus 33 teng. Har qaysini x topshamiz. Birovi tayyor уже. X teng 11. 11x teng plus 22 ne yoqqa minus 22 x teng minus 7. 3x teng 33 plus 33 bo'ladi. 3 ga bo'lsak 11. Demak, sheshimlar qo'sh desa 0 plus 11 minus 2 plus 11. 19 chiqadi. Demak, bu yerda 19 chiqmaydi bu. Birinchidan. Ikkinchidan bir e'tibor berib ketik. Bu qatelik bo'lib ketdi. Sababi bu yerda 2 ham ne? 11 degan birday sheshim chiqib turibdi. Yukan bir songa hisoblanadi. Davol, tushundingizmi? Demak, bu yerda sheshimlari 0 keyin plus 11 keyin minus 7. 11 degan yana u na sheshimga teng degan so'zda. Tushundingizmi? Demak, hisoblasa 9 bo'ladi. To'g'ri. Tushundingizmi? So'zatlarga e'tiborli bo'laylik. Demak, al. Qanday? 3 ham 1 bo'lsa 1 olinadi. Bu o'zi bo'ladi. 2 zat qo'y, minus 11 plus 11 degan bo'ladi. Tushundingizmi? Demak, tushunlikli bo'lsa, yozib olamiz. Usmonga shekim, usul o'tganimiz bo'yicha hozir hisoblarni ishlab chiqamiz. O'rnimiz do'stga chiqib, keyin temani davom etamiz. Demak, davom etamiz. Keyingi temamiz bugungi o'tadigan proporsiya. Proporsiya haqida ma'lumot beramiz. Qaraymiz. Proporsiya birovlarni o'tdingiz, birovlarni o'tdingiz. A bo'lingan B teng C bo'lingan D formada berilsa, buni bunday formada yozsam bo'ladi. A buni bir turibdi, bo'lchakni bo'luvda o'tdi-ku. A bo'lingan B, C bo'lingan D. Nazarda baribir. Bu yerda proporsiyada A bilan D kimlar deb aytiladi? Odatda proporsiyaning molis, chetki a'zolari. Chetki a'zolari deb aytiladi. Al B bilan C o'zini bo'ladi. Bilmaydilar ham bilib oldi. Ya'ni o'rtamda a'zolar deb aytiladi. Demak, bular bir bilib qo'yadigan teoriya. Ya'ni proporsiyada misol uchun bu x formada ko'paytiriladi, turibsizmi? Ya'ni A ga D ko'paytiriladi, B ga C o'rtalar ko'paydi, o'rta teng. Misol uchun hisob berildi. X bo'lingan 18 teng 68 bo'lingan 17. Buni qayta yozamiz dedik, x bo'lingan 18. 68 bo'lingan proporsiyada o'z kresk qilib ne qilish kerak dedik, ko'paytamiz. 17x ko'paytamiz, 68 ko'paytuv 18. Ko'paytuv shartimiz sababi 17 ne o'tadi yoqqa bo'lib o'tadi. Ya'ni 68 ko'paytuv 18 bo'lingan sol yerda 17 mi 68 17 ga bo'linadi. 1 bo'ladi, 4 bo'ladi. 4 ni 18 ga o'tkazsang 77. Proporsiyaning belgisi a'zosi x 72 ga teng bo'ladi. Tushundingizmi? Keyingisi, misol uchun 28 bo'lingan x teng 7 bo'lingan 9. 28 bo'lib x deb yozib olamiz. Tushunyapsizmi? Teng 7 bo'lingan 9. Sol yerda bir so'rov beriladi. Misol uchun logik so'rov. Proporsiyaning chetki a'zolari kimlar deb so'ralsa ne bo'ladi? 28 bilan 9. O'rtacha a'zolar kimlar desa, misol so'rab qolsa-da, tushundingizmi? Bilib o'tirimiz kerak. Endi davom etamiz, hisob kresk qilib ko'yitamiz. 28 9 ga o'tamiz. 7 ni sol yerda o'rnini almashtirib yozsangiz, x bu yoqda yozilishi kerak, san o'ng yoqda yozilishi kerak-ku. So'ng deb yozsam, farq yo'q rastam. 28 ko'paytirib 9 deb o'rni almashtirib yozdim. Bo'ladimi? Sonda x teng 28 ko'paytirilgan 9 bo'lingan 28 4 bo'ladi. Javob 30. Tushunlikmi? Keyingi hisob. Ne qilamiz? Proporsiya forma x formasida ko'paytiramiz. Mana ko'paytiramiz. 7x minus 1 2 ko'paytuv 24. Tushunlikmi? Endi istaymiz.
7x minus 7 48. Minus 7'ni ötkіземіз бағанағыдай plus 7 өтеді. 7x'te қоссам 55. X'тен 55 бөлінген. Түсінікті ма? Тұра берсін. Кейінге сағымыз, мысал үшін. 38 бөлін надай. Не қыламыз? Аққол қарақтайым көбейте бермей, мысал бір қарап кеттің санларға. Екеуі отырған жерді 1-9-ға қысқарады. Неше қалады? 2 тең x минус 1 бөлінген 5. 5-тен 10 бөлінбей жүреміз. 10 тең x минус 1 емес пе? Орнамастыр жазып жүрем, x минус 1 тең 10. Ұсын түсініңіз ба? X тең не болады? 10 плюс 1. X тең 11. Андесам сол жап шығады, крестик қылып қойсаңыз, просто есамыз ұзылау болады. Кітте бір нәзер салып қарап кетсеңіз, қысқарадымызды қысқартпаған жақсылау болады. Кейінге сағымыз x бөлінген надай болса, x бөлі бірінші надырыс бөлшек айландырып алайық. 7-ден 15 тең 7. Неге айландырымыз керек бұны? Көбейтуге. 7-15 май ма? Не olma бөлім? Көбейтуге айландырамыз. Енді x тау үшін x тең. Мұна санды мұнаяққа не өткізем негіз? Көбейту отырса. Бөлі өтеді. Соны көбейту қылсам ол не өтседі? Алмас өтеді. Бағана істеп етіп бір. Сонда 7-лер қысқарады да 15 қалады. Түсіндік ма? Түсіндік па? Жазып аламыз. Демек, давам етеміз. Кейінгі мысалларымыз қараймыз. Бұл жерден белгісі азы x тауымыз керек. Жүда бір жақсы есаплардың бірі, бұл вариантты алдыңызда шығады. Бұны аңсат жолмен істеп үйретемін. Қараймыз. Бірінші, бөлуді неге айландырып аламыз? Бұны надырысқа айландырып отырмаймыз. Көбейтуге айландырамыз. Яғай бөліп отырады. 4 неше? 21. Аралас бөлшек айландырып алдық. Дұрыс па? Аралас бөлшек, надырыс бөлшек айландырып алдық. Енді бөлуді неге айландырамыз? Көбейтуге айландырамыз. Аударып түседі. Сөйтіп, сол жерде көбейту деген санды мынаяққа лақтырамыз. Сонда ол не өтеді? Бөлу өтеді. Дұрыс па? Соны сразу көбейтуге айландырып жібер. 25 надай қылсам бола ма? Түсіндік па? 5-лер қысқарып кетеді. Сөйтіп, x тең 21 минус деп мынаны өткіземіз. Дұрыс па? 22, 19. Осы жерде 21-ден 3-ті алып, неше? 18,22-ден 19 десем бола ма? Ешқашан болмайды. Мен сіздерге үйреттім, қараң. 21 плюс 3, егер 22-де 19 болса, бұны қосуға болады. 24,22-ден 19. Егер алу болатын болса, не қылуға болмайды? Алуға болмайды дедік. Біздер алу үшін бұны майдылап аламыз дедік. Бір-бірлікке майдылап аламыз. 20 қыламыз. Бөлмеде алынады 22 қыламыз. Не үшін 22 десем, неде 22 болған үшін? Ол мәлім бірдеге келтіру үшін, дұрыс па? Енді ала бер. 20-да 3-ті ал. 17, 22 мәлім 22, 19 алсам, мені жоқ. Түсінікті ма? Демек кейінгі есамыз. Мысал берілген, егер бұның шешімі x0 болса, x0 квадрат плюс 1 тау деп атыр. Бірінші x тау аламыз керек. Сол x0-ға тең болады да, просто 0 деген жауабы. Демек бұл жерде не береміз? Ұлма бөлім. Ұлма бөлім нешеден? Ендігіде 16-дан. 8-ден береміз. 1, 4, 8-ден 2-ден. Көбейтеміз, бөлімі тасып көтереміз. 5x минус 3, 4x плюс 24 болады, плюс 22 минус x-лар чене? 5x минус 4x плюс 6, плюс 6x өтеді ғой. Қосып кетшінен 46, минус 3-ін плюс 3. 1x, 7x, 49. x-тен қаяқтан шықты 7? 49 7-ге бөл. Сол x0-ға тең деп атыр да. Болса, мінерге апарып қоямыз сон. 7-ның квадраты плюс 1. Ол неше? 49 плюс 1, ол 20. Түсінікті ма? Демек, осы есаплар бойынша, мысаллар бойынша есапларымызды давам етеміз. Демек, нешеген істейміз? Қолымызды бір көп емес, жаңа ізін давам етеміз. Істеп атқан есапларымыз. Сонымен темамыз осы жерде жұмақланады. Кейінгі сабақтарда көріскенше.